Aijja 21 tarík Marcor dusára hissár hóboror surhí ókkol. Covid-19 or zoriya Amerikaye bon goríbou Keneda edde Meksikor bodhar. Italit 24 góntar bútore cót cót mara zar Covid-19 biyaramor zoriya. Hóboror húlasa. Decor bútore koronavairas biyaram fara dinottú din bari aiyédde híyanolla Amerikaye aijja cónibaror raitor 12 bazottú lóti cúru gorí dhákor dec Keneda edde Meksikor lói bodhar fara bon gorí felaibou de híyan President Donald Trumpe gelde cúkkurbare pres konfarens goijjé de héçe hoiyé. Endilla faisala lói aró ham solai zaibou de híine tiní dece nizor decítta ókkolor sehétore hefazot gorí faribou de héndilla becá-becí manúic Amerikar máze hijrot gorí tákedde híyanolla sehétor sarbisor bol homi zargói de híinore yó homaibou buli hoiyé. Fura decíttar aza ókkolore bon gorá foribou de híyan zorurot ói aibou fán nolager buli President Trumpe hoiyé. Mogor California, New York, Illinois edde Connecticut mulluk ókkolor máze musibotor hálot elan gorí baade Californiar mullukor zimmadar Gavin Newsome 40 miliyon asé de decítta ókkolore góttu no nilibálla gelde bicíbbare hókum niyolai diyé. Amerikar máze gelde hailla cúkkurbare foijjonto vairasor zoriya mara giyé de gonti 233 ói zaigói baade biyaram faraiyé de maincór gonti 17,700 ói giyé goi de híyanolla ehónor héndilla zoribana ókkol lói ham solai za foredde. Bodhar bon goríbou de elannama híyanore Amerikar bidecí uzurot hánaye decítta ókkolor sófor gorár babote húciyari diyaré yar age honódin no de héndilla sair tokka foijjonto barái baade elan goijjé de. Tokka 4 motafek Amerikar decítta ókkolore bidecót sófor no goríballa edde bidec giyé de hítarare decót zoldi wafes aái zaibólla húciyari diyé. Fura duniya sáñi giyé goi de Covid-19 wobar zoriya morar gonti edde biyaram farar gonti gónta góntaye bari aiyédde híyanolla fura duniyat maf di sailé morar gonti gelde hailla cúkkurbare foijjonto 11,000 barái giyé goi. Fura duniyar mafor máze biyaram faraiyé de maincór gonti óilde ehón foijjonto 2,40,000or uore ói giyé goi. Ehónor thaimor máze biyaram farai aró mara zadde héçe bútore beci sóiye de Yurop, zeçé 5,000or uore mara giyé. Vairasor zoriya morar gonti Sinar decóttin aró barái giyé goi de Italir máze gelde hailla cúkkurbare aró 627 zon mara giyé de híyanolla 4,032 zon mara giyé. Zedingán decór bútore woba cúru óiye aró sair haftar bútore vairasor zoriya ebbere bicí mara giyé de ekkán din. Germanir máze yó biyaram óiye de manúic 28,000or uore barái zaigói baade hotel edde oinno dhoóñr dhoóñr bilding ókkolore hospital hísafe banai baade elac gorír. Gelde hailla cúkkurbare Sinar decór máze koronavairas ar faraiyé de manúic nái de híyan sehétor zimmadar ókkole elan goijjé de híyanolla e biyaram ibá cúru gorí lotfa giyé de Sinar máze biyaram faraiyé de manúic ezzonó nái de héndilla dusára din boni aiccé. Spainor máze yó morar gonti 1,000or uore bari aiccé, ze thaimor máze Iranor morar gonti 1,400or uore ói giyé goi. Ehónor hálotor máze duniyar sehétor tonzim WHOr motafek fura duniyat biyaram faraiyé de maincór gonti 2,35,000, zeçé 10,000 hañsé hañsé manúic mara giyé. Mogor Amerikat asé de John Hopkins Universitye dola goijjé de malumat motafek fura duniyar mafot 164 decór máze 2,60,000 maincóttun biyaram faraiyé, 87,000 manúic biyaramottún cefa óiye, zeçé beci issá Cainattún, zeçé aijja cónibar foijjonto fura duniyar morar gonti 11,000 barái giyé goi. Aijjar hóbor ede eddur. Arvision sóiyar fúnoiya ókkol beggúnore Arvisionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.